APHLC ahin pen nanglitum media atum aphan nangchopha ateng pen nanglitum apor ateng nelitum along nangpale thek apot nanglitum aphan aphrangsi akero pilo. Si pini nelitum pi apotsi nanglitum media aphan pha nangkok ma pu alamthe abang ke lahenlo. Non along BJP atum APHLC aphan kaphere thektik angthek keklang lahenlo. APHLC aparty henlo Karbi Anglong along ke kangtangnei pu alanglitum kaphere pen kachechar pen ajok penang an BJP atum APHLC cheparjansi rong arlo arlo latum lutdamsi rong keduk kelak atum aphan tangka 200, 300 pensi latum aphan baidamsi haladak Tuliram Ronghang akehai along lapen Mohon Tisso alanglitum along ahem ponsi rong asor atum aphan tangka pen kechojor dak. Kopi apotsi lapu-an angdeng non BJP atum klem nangkok ma pulote kevangji MAC election ahut APHLC atum nanghaidet na pu kaphere pensi latum rong arlo keduk kelak atum ahem damsi latum adon adon damsi anut anut aphan latum tangka pen kenam damsi non BJP along joborjosti pen latum kepajoin akam kepaklem. Mesenlo labangso question nangli nangkarju ke lake ahok alamlo. Latum BJP a-workers atum non kechoklem abang ke dak council along alangtum contract akam choklemdunlo, laso contract akam kechoklemdun pen alanglitum aphan bill pimo vedetlo. CEM EM atumsi latum pipi ani aning hang pen khorcha er amat a-workers atum aphan ke bill pimo vedetlo, a-contract atum aphan bill pimo vedetlo. Laso alar abang ke latum aphan kethandhu abang ke nangtum rong amonit aphan le nangtum van rong on, nelong monit nangjor rong on pusi latum aphan toi rong. Lake toi abang komatlo pute la council along Team Karbi Anglong atumsi hala BJP a-workers atum ke toilo, rong asor aphan nangtum van on, inut along pen ne 20,000, leader muchot aphan ke 20,000 nangpipo, lapen bi muchot aphan ke 10,000 nangpipo, laso pen bi muchot aphan ke 5,000 nangpipo. Lapen rong asor aphan abang ke nangtum la gari pen kethap atum aphan an abang ke 200, 200, 200 atum anuttin aphan nangpipo. Lapu jongsi nangtum van theklo pute hala contract abang klemkle ra, labang le nangtum monit abepar le klem rong pusi la Team Karbi Anglong atum abang ke amethang workers atum abang ke chetoisi non lasonsi klembom. Neli ahin pen pherangke abitung aphan sitame kardom pipajirlo, lapen la non dak kechari pon APHLC akehai Sar J I Kathar IAS retire, angni hungli along kedodun asong japo Dumbajong a-president lapen nelitum dak kedo-an arat aphan sitame neli ahin pen kardom pipajirlo. Labang ke ahoklo pu president sir pen kipu alam abang ta neli hem baji 10 main baji 11 alam alamlo ko. Alanglitum Bolero ihum vang. Amatsi neliphan nangpulo. Alanglitum abang ke kopi apoisa lone, poisa si nangkachehang aphansi kevang. BJP apoisa nangchelodun. Anke neli ta BJP apoisa ke neli ta chinine de, neli ta cho-endun vekve, alanglitum along neli jongsi chovek pulo tangte alanglitum evidence nangchepaklang tha pu abangsi neli pudunlo he. Amatsi la amatsi neli abang ta pu president sir aphan chethanlo, lason lason pangthek si atum ba BJP agunda atum vangsi neliphan nangkether nangkehap padoponlo. President sir aphan sitame neli ahin pen chethanlo. Lasi non press meet nanglitum aphan nangkehang pon along ke neli nangpudunji lapen nangchiningridunji Karbi Anglong arat aphan mate APHLC arat aphan neli kachiningri abang lapenlo. Alanglitum BJP agunda atum Bolero ihum kedamtang apor ahut neli hem vanglo koma. Mei ahut abang ke thangthelang, neli reng mei suselang. Sitame non kevangjilang alanglitum ke gunda binak tema jo. Pusi mo aphong kaprek kevang thu pen mo pine pina kasiksak dokok pulo tangte alanglitum si adai mate a-risk che-en nangpo. Neli kepangthekdun lor ketheklong abang ke inut agunda mate inut adalal labang ke BJP agent lo, labang ke Khonsing Ronghang aphan neli pangthekdunlo. Ansi tuli lamthe ington, kardom. Kong ko-an nangli hem kevang? Komat mat bang ko-an lo kevang ke? Ili ke neli hem ketheklong ateng pulote bang pho bang throk bak lo. Sitame neli arje ajo lo tema jo. Light ta current ta damji lo. So, amatsi neli ke light pen pu klan, ene pu keklan thap ma pu arje pangtheklong ateng ke Khonsing Ronghang aphansi neli theklong. Amatsi amahang klan, anuttin aphan amahang klan-et ke chelongle tema jo. Amatsi neli abang ke pamep choklo, amatsi chingki chethandun. Ahilo.